Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó, yián tó aní diyó ma. Kiyán hoilé, Bainla kuattú fáisala goijjé dé yián Uttor Arkanor mazé Ruáingga koumoré hána raicor dabai ocút sittí sigiriti loiyóre foóñsaibálla Bangladecór rasta loiyóre ziyán Bainla kuattú fáisala goijjé, yíanoré Tohid Husene wozire hárija asé dé íbaye kobul gorí loiyé. Kintu Cinor uggúa komiunis parti aiyóre Bangladecór mazé Jamaat Islam loiyóre, honó jamaat loi noó, Jamaat Islam loi dol ói Uttor Arkanor mazé ítarar ekkán Ruáingga koumor azadir ekkán zaga bana foribó. Hotá yián hoói giyé. Tóile rong hone ainné? Hailla eggúa Moulana Nobi Hosen sáfe eçé kilif ainnil, uggúa lidaror, Ruáingga koumor uggúa lidaror. Bicí barik zaniyoré hotá hodún hoiyé, zane fán gorí, kintu héçe gúca, misá asá milai di gúca honnán, ó militri loiyóre ARSA loi dháke óiye dé, militriye tosdik goijjé dé Ruáingga hoi, yián sai gúca mar óiye íba. Tóile yián tí sáf gorí buzá giyé dé hondilla, ítara NOG-r manúic, Mogor manúic accíl. Tóile Moge adde NOG-ye Ruáingga hoi tosdik gorí nólo. Zibá niki aññí hailla ammáttu hoiyí kiyén hoilé, militri zomin thúñe age zainibók, gúca zibá ARSA-ye maijjé, gúca mari baade hone dháke aiyé saibó. Hone aññí toré maijjí né, tui añáre maijjós né? Aññí, tui añáre maijjós, aññí toré maijjí. Éla tui honnán né añár hók eçé asé, hoói dawa goijjé. Zahér báiyor dawa goróiya. Honnán íba? AC rumottú nizor fuijján félai, sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghatan wa nahnu lahu abidun. Allar rong loi rongaibálla, e zoñlor mazé goliyóre, bútore goli abas diyé dé íba Ruáingga koumor azadir abas íba honnúa, Abu Ammar ezzone diyé dé. Honikka no de. Honikka diyé bóli dahá andile. Honikka di no fare. Tóile aijja híbar gereftariye, híbar juddo jehede rong ainné. Híbar juddo jehede rong ainné aijja Ruáinggar hók hókukor mazé. Bangkok konfarensor mazé, háñttan decór muúntu Bormaye Ruáingga hoi tosdik goijjé. NOG goijjé né? No goré. Kiyén hoiyé? Hoóde Britice ham goríbolla gólai dé manúic, híine hoóde azadi faiyé. Híine hoóde azadi faiyé, eén hoiyé dé. Gólai ainné sábet goijjé. Moge ki hoiyé? Bangladec azadi aicté, hoóde azadi baccót, íin hoóde Bangladecóttu góli aiccé dé eén hoiyé. Militri hoóde no, íin hoóde Britice amole, Britice azadi di zaite, azadi di zaite, ze hátiyar dir hátiyar íin loi Moge ítararé maijjé dé. Tóile Briticor age lóti manúic asé dé íin militri giyattu sábet ói giyé né? Tosdik óiye né? Te gúca maronor baade hone muúntu hók loiyóre, hókor nam loiyóre aiyér. Ze aibó tar loiyóre dusti. Thungin sáf tará lidar ókkole kúb hoiyé, Mog loi añára loi hoóde zobinot táki añára loi dusti eén hoiyé. Kintu Moge dusti mani loiyé né? Dusti ze manilo, ARSA siyasot óiye dé, taré, íba añár dusto dé. Añáre ze manilo, íba añár dusto dé. Añáre manilo, íba añár dusto keéngori óibo? Tui zassáre siyasot buijjó né no buzó sóola. Tóile hailla eggúa Moulana Nobi Hosen sáfe ainné dé íba ki hoiyé dé? Militri hoóde híin Mogor áta mara baiyé dé, militri hoóde hátiyar, bicí te hátiyar di giyé dé híin loiyóre, 1942-or mazé Moge Musolmanoré maijjé dé. Íbaye hoóde militri hátiyar di híin loi Moge, militri hoóde Mogor áta añáráre mara baiyé dé. Hoddúr forok só. Tóile yiántu yián buzá zadde tuáñra Mogor sáñte accíla, NOG-r sáñte accíla. NOG-ye tosdik gorí tuáñra NOG-r sáñte toón mani, tuáñra Ruáingaré tosdik gorá bon, gorá faijjó NOG-r áta no faro. Mogor sáñte tákon mani, Mogor áta tuáñra Ruáingaré moksód ki Ruáingaye buzádde, Mogor áta Ruáingaré tosdik gorá faron, faijjó né no faro. Tóile tuáñra ARSA-re militri tabbe banai dila. Foóila tuáñra militrit fáñse accíla, zettó siyasot loiyóre, siyasi hól loiyóre tin part óiye, militri diyóre tuáñra kera thalma fuain nadde fán, dhulul dhulul naddi, ekulaiyóre ARSA-re militri tabbe banai dila. Tabbe banne ARSA-ye militri tabbe banne militriye tosdik goijjé. Tuáñra Mogor áta gorá faijjó, tuáñra NOG-r áta gorá faijjó. Tóile goróya no goróya honnúa accíl de Ruáingaré Ruáinga hoi tosdik goróya, guiya ke tuáñra. Mogor sáñti diyé dun, ar NOG-r sáñti diyé dun. Sáf sutura ói zaiboi mamala. Mamala sáf ói zaiboi. Allaye kobul gorí louk.